Hkriga madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai gwi hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 9 ya laban bat 9 ya shani re, Jinghpaw shata kaptung ta praw 9 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte, htunghking ajet amyu sutsen lamang hte, hkum tsup mung shahta ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe htawng wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw 4 shaning a prat naw ladaw laban 32 rai nga ai. Ndai bat na la lu na, ja chyum mungga daw langai hta, gaida jan gaw, myihtoi Elia hpe tsawra myit hte ap nawng daw jau ai majaw, shaman chyeju hkam la ai lam hpe tsun da ai rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta gaw, Madu Yesu gaw anhte shinggyim masha ni hpe Kawa Karai Kasang jaw ai kaba dik htum shaman chyeju nan rai nga ai, nga nna tsun da ai lam hpe na la lu na rai nga ai. Kabu gara shiga hta gaw, gaida jan a alu hpe Madu Yesu shakawn ai lam hpe na la lu na rai nga ai. Dai majaw, dai ni na mungga gaw, Karai Kasang gaw anhte a shawang tsawra myit hte ap nawng daw jau ai kumhpa hpe ra sharawng nga ai hpe shadum sharin ya ai mung rai nga ai. Mungga hte lakap nna, maumwi kadun hpe shawng nnan hku tsun dan mayu ai. Kalang mi hta, gaida ma langai mi gaw grai kawsi ai majaw, masha ni a nta chyinghka hpe akawk hkawm nna, malu masha lu na matu hpyi ai. Kadai mung shi hpe lusha langai mi pyi n jaw ma ai. Rai timung, hpang jahtum na nta a chyinghka hpe wa akawk yu ai shaloi, numsha ma langai mi le wa ai. Dai num gaw kawsi hkrum taw nga ai ma hpe mu ai shaloi, matsan dum ai myit hte nta kata de shaga jashang la nna, ngaju gawm mi hpe jaw lu ai. Ngaju gawm mi hpe lu nna, ma kasha gaw bai wa mat ai. Shaning law law na wa ai shaloi, dai num gaw machyi kaba hkrum ai majaw, tsingrung de sa nna, sisi hkam la nga ai. Sisi hkam la ngut ai hte, nta de wa na matu, kaungta de shi sa wa ai. Kaungta kaw du jang, jahpan jum ai wa gaw shi hpe, "Nang jaw ra ai gumhpraw mahkra tsi sharawun langai jaw da sai," ngu nna tsun let, laika maisau pa hpe jaw dat wu ai. Dai laika maisau pa hpe shi hpaw hti yu dat ai shaloi, laika kadun ka da ai hpe shi mu hkrup ai. Dai laika kadun gaw, "Ngai kawsi nga ai shaloi, ngaju gawm mi jaw lu ai majaw, chyeju kaba sai," ngu nna ka da ai laika rai nga ai. Ndai bat na la lu na kabu gara shiga hta Madu Yesu gaw Yerusalem nawku jawng hta alu bang ai masha law law hpe shi yu nna, gaida jan bang ai alu hpe myit shang sha ai hpe mu lu nga ai. Gaida jan bang ai alu hpe yu ga nga yang, shi bang ai gaw dingga lahkawng sha rai nga ai. Rai tim, shi hta nga ai yawng hpe shi bang ai rai nga ai. Dai majaw, dai dingga lahkawng gaw shi a prat, shi a asak rai nga ai, ngu nna, chyum mungga ninghkring ni lachyum shaleng tawn da ai mung rai nga ai. Shi a prat hta grau nna Karai Kasang hpe tsawra ai, kamhpa ai hpe mung mu lu nga ai. Alu bang ai shaloi mung, lama ma hpe myit mada let bang ai hku n rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw dai gaida jan a alu hpe shagrau ai lam rai nga ai. Gaida jan ngu ai ga si hpe myit yu ai shaloi, n kup tsup ai, gawng kya ai, n-gun n rawng ai lam hpe madun ai ga si rai nga ai. Rai timung, shi hta Karai Kasang hpe tsawra ai, kamsham ai, maji ai lam n nga ai gaw, kup tsup shangun nga ai. Dai lam ni mung, anhte a matu katsi la hpa langai rai nga ai. Kabu gara shiga ka ai sara wa gaw, gaida jan a mying hpe n ka da ai gaw, yaw shada lam nga ai majaw rai nga ai. Chyum mungga daw langai hte kabu gara shiga hta ka da ai gaida jan hpe katsi la na matu rai nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte kamsham nga ai ni hpe gaida jan zawn tai na matu ra sharawng nga ai hpe madip madun na matu rai nga ai. Anhte yawng hta n hkup n sup ai lam ni, gawng kya ai lam ni law law nga na re. Rai timung, Madu Karai Kasang gaw shi hpe kam hpa nna, sak hkrung hkawm sa na matu ra sharawng ai rai nga ai. Karai Kasang hpe jaw ra ai mahkra hpe myit san seng ai hte jaw na matu ra sharawng ai mung rai nga ai. Dai ni e, anhte hta Katolik hpung masha tai ai majaw, alu ja gumhpraw law law bang ra ai ngu nna myit la, hkam la ai ni mung law law nga taw nga ai. Sut su tim, matsan tim, laban misa shang lawm shagu, laban alu bang ra nga ai. Shaning shagu nawku hpung alu bang ra ai, htam shi alu bang ra ai, gawgap alu bang ra ai, yakhak jam jau ai, jau ginwang ni hpe karum alu bang ra ai. Dai ni anhte ni bang dat ai alu hpe bai myit la nga ga, bang ra ai majaw sha bang ai kun? Alu bang ai shaloi ngai gara myit masa hte bang nga ai kun? Bai myit la nga ga, alu law law bang ra ai majaw aput angun ai lam ni nga nga ai kun? Aput angun ai, maji ai, myit n san n seng ai hte bang ai alu hpe Karai Kasang mung n ra sharawng nga ai. N san n seng ai hte bang ai alu gaw, ga shaka dingsa na, Kain sak jaw ai hkungga hte bung nga ai. Anhte Karai Kasang hpe sak jaw ap nawng ai alu gaw, shi a kanau Abela ap ya ai hkungga zawn rai ra nga ai. Myit masin san seng ai, dingman ai myit hte ap jaw ai alu hpe sha, Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai hpe ndai bat na Jajum mungga hku nna shadum ya nga ai rai nga ai. Hpang shadum hku nna, Madu Yesu a matu ja gumhpraw hta masha gaw grau nna ahkyak ai rai nga ai. Anhte jaw ai alu ja gumhpraw arung arai ni gaw, law ai n law ai gaw, nang ngai a makam masham, tsawra myit, sharawng shara myit hte she seng ai rai nga ai. Anhte alu ja gumhpraw karum ai shaloi, masha hpe yu chye nga ai. Ga shadawn, jau langai mi, bawda ma ni a matu karum hpyi ai ngu saga, shi karum hpyi ai shaloi, shi hte ngai jinghku i, shi hte ngai hkau ai kun, ngu ai lam ni hpe myit hta shang wa ai. Dai zawn myit shang wa ai shaloi, anhte bang ai alu gaw n san seng mat nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw jau hpe shawng yu nna, jaw bang ai a majaw rai nga ai. Kaja wa nga yang, yakhak jam jau nga ai bawda ma ni ngu ai hpe n mu ya ai. Shanhte hpe ngai gade daram karum lu na kun? Ngai gara hku shang lawm lu na ta? Ngu ai ga hpe shawng nnan myit hta hkam la ra nga ai. Shanhte hpe mu nna bang yang she, anhte bang dat ai alu, anhte karum ai alu ni gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai amu magam rai wa na rai nga ai. Chyum mungga hta, "Help those who cannot give back," ngu ai lam hpe tsun da nga ai. Dai majaw, kan si ai ma hpe mu nna, 50 gawm mi jaw lu ai num ma zawn, masha ni hpe karum ra ai. Masha ni a shagrau ai lam ni n lu la tim, Karai Kasang a shagrau ai hpe nang ngai teng sha hkam la lu na rai nga ai. Dai majaw, ndai bat na mungga gaw, anhte hpe san seng ai myit hte, shawang tsawra ai myit hte, dingman ai myit hte jaw bang ai alu hpe Karai Kasang ra sharawng nga ai lam re hpe shadum ya nga ai. Akyu hpyi saga, O hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, prat naw ladaw hta 32 ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai Jajum mungga ni gaw, Chyum mungga daw 1, 1 Hkawhkam laika, daw kaba 17, daw kaji 10 kaw na 16, Chyum mungga daw 2, Hebre laika, daw kaba 9, daw kaji 24 kaw na 28, kabu gara shiga, Marku a laika, daw kaba 12, daw kaji 38 kaw na 44, ndai Jajum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga ai, shiga madat nu wa hpunau ni ya, htunghking ajet amyu sazet lamang bai du wa sai hte rau, dai na lamang hta lai wa sai aten hta gam garan ya lai wa sai. Numwan numla ai lam kaw na, numsan ja shaw ai lam kaw na, naw ngam nga ai daw ni hpe bai gam garan ginlen ya na nngai. Numsa hpyi ai shaloi hta e dinghkun shat lit hta bang ra ai arung arai ni, nambat langai, shingnoi langai san na, lahkawng, nbaw n-gu ahpraw baw na, bye kru shingnoi matsat law hkra, nambat masum, u hkrawng lahkawng hkut hkra kabaw na, lamyin n mai daw ai. Mali, n hkrun shapre jahkut makai lahkawng, jum makai lahkawng, shanam makai lahkawng, udi kaprawng da ai gup shagu na, shi shing n rai hkun bang na, lahpaw su lahkawng, shat lit magap a matu gumhpraw lap ajap, bai chyaru lit hpe baw ai rai yang, nambat langai, shingnoi langai san na lahkawng, lauhkang ndum lahkawng, masum, hkarang shan jahkraw, mali, lit magap gumhpraw lap ajap, shing n rai, nkau mi, hpalap bang ai shat lit rai yang, nambat langai, nga chyu bu lahkawng n rai yang mali, lahkawng, jumdwi makai lahkawng, masum, kawfi makai lahkawng, mali, lit magap a matu gumhpraw lap ajap ni bang ra ai re. Yu nga mayawn, yu ngu ai gaw sumpra bang e nga ai, sumpra yu hpe tsun ai. Nam na langa hpun langa lap bi re ai kaw rawng ai, mayat maya si re nga ma ai, nga gaw di grai law ai, mayat maya na hpe ra sharawng ai lachyum re. Gaisu n-gawt kawa hte da da ai, n-gawt hpe tsun ai, majap mahkri jahkraw ni mai lam ai. Yu ma samnaw hte nga ma japan a mawmwi hpe nup n kan wa ai, liklai n shaw hkraw ai shayi sha ni hpe hkai dan ma ai, langgi dan ma ai. Numsa hpyi yang masha tai n mai sa ai, gup shagu nna sa ra ai. Ndai gaw numsan ja, hkausan ja shaw nna, myit hkrum ai mungga hpe sakse hte shangang shakang ai daw rai sai. Matut nna, nambat masum daw ngu na hta ginrung ja shaw nna, ri nhtu la ai lam, shinggyim masha langai mi, atsawm sha, hkawm sa shamu shamawt lu na matu, marung nra e madi shadaw da ya ai. Marung nra n-gun rawng ra ai. Shi hpyi ai shaloi mung, n bang n mai re ai hpu ja hpe ginrung ja nga ma ai. Ginrung ja shaw ai hpang she mayu ni de nna ri nhtu jaw ya ai. Shi jaw ya sai lachyum rai nga ai re. Ginrung ja bang ai madang masum nga nga mali ai. Nambat langai, nem dik ai tsang, nambat lahkawng, lapran tsang, law malawng ndai tsang lang ma ai. Nambat masum hta tsaw dik ai tsang ni re. Nem dik ai tsang hta hpu jaw jahpan mali bang ai. Lapran tsang hta hpu ja jahpan mali bang ai. Lapran tsang hta hpu ja hpan kru bang ai. Tsaw dik tsang hta hpu ja hpan matsat bang ai. Lu su ai ni gaw hpu shagup nna bang ma ai. N lu n su ai ni gaw angwi ngwi ngam ngam di bang ma ai. Bang ra ai hpu ja ni gaw, langai, shi hkam bau langai, lahkawng, hpu nga kanu langai mi, masum, hpu nba yan langai mi, mali, hkang sa joi, manga, lakhik yamhpau lawng langai, kru, magwi kawng gup mi, shawa nang ganchi gaili mi, sane, hpu sanat langai, dumhpau sanat, matsat, buchyang langai, n matut da ai labu tingnyang jahku, kanu, mayan, shingma lai, ndai hte seng na ja baga lama ma mi, nambat 10, ru joi ni re. Kumhpa nga hte yu ji wa sha ai mun ja hpe gaw hpu ja nga n sawn ma ai, n tsun baga nga ma ai. Kumhpa nga ngu ai gaw, numsan ai shani shaw ai nga hpe ngu ai, shaw sha ai shani sa shan a matu re. Moi gaw kumhpang nhpang hta mun ja shaw tawn nna she, shayi sha ni hpe kumhpang shalai ma ai da. Dai na ten gaw, hkungran ga shaka la ai shani, yu ji wa hpe mun ja jaw ma ai. Anhte a num wawn num la ai htunghking hta, dama ni hpu ja bang ai zawn, mayu ni mung kungdawn kung hpungra shaw ga ai. Dai hpe hpuja hte sharung shakau sumrat ai nga ma ai. Nambat langai, mun ja sha ai wa gaw jaw ya ri nhtu shaw ra ai. Nambat lahkawng, hpu bau sha ai wa gaw sharung di hte hkra shaw ra ai. Masum, hpu nga sha ai wa gaw kungdawn noi la baw ra ai. Mali, hkangsa joi sha ai wa gaw pahkap nba shaw ra ai. Manga, kanu mayan shingma lai sha ai wa gaw nhtu n-gang hte nhpye shaw ra ai. Kru, shawa nang kachyi bang ai rai yang, gaitawng latsa kaw nna 40 bai jaw ra ai. Gaitawng latsa e hkun rawng ai rai yang, 50 bai jaw ra ai. Dai na ten, dama ni bang ai kachyi hpu hpe bai jaw ai lam n galaw mat ai, ndai sharai ra saga ai. Nambat sanit, kanu kawa ni gaw shakawng lit noi yi hpe baw ya ra ai. Kungdawn noi la hta di bang, hkawan, kawksing kawksai hte dinghku arai, yup ra bawng hkum ni bang ra ai. Kanu yan kawa bawn ya ai shakawng lit noi yi hta gaw, nsi nai si nli tum ni, nai, kanu, buhpun palawng man mi, nhtu langai hte manu dan ai ja rai lama ma lawm ra ai. Mayu ni maga na, lawu lahta kawa pan ni langai, kahpu kanau pan ni langai, kanau kana pan ni langai rai nna, dawn sha ai lam galaw mai ai. N daw n ang ai ni dawn sha yang, dama ni hkau ya htu n ngut wa chye ai. Dai majaw, kungdawn dawn ai lam law wa yang, mayu ni gaw hpu garan sha ai ngu nna lap ajap shakap let dawn ai lam hpe bai nhtang ya ma ai. Dai na ten hta mayu ni maga na dawn madawn gaw, dama ni hkau ya htu lit la ra ai majaw, saw shaga laika ni hta hkau jaw hkau ya n galaw na ga ai, nga nna shakap wa ai tsang de du wa sai, shading sharai la ra ai lam re. Shing rai num hpyi ai shaloi, hkan lang hkan sa ra ai, jaw ra ai hpuja ni e seng ai, chye la mai ai machye machyang ni hpe, du wa na lamang hta bai tsun ginlen ya na nngai law. Ya matut nna hkrum shaga ai lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Nkau wa sara daw langai mi wa i bai ya ndai kajau kaba lasam i. Shi a labau hpe yu dat ai shaloi jau tai, jau prat 10 ning rai n hpring ai i. Dai rai gaw, ndai sara daw langai tai wa na matu, jau prat gade ram rai na, asak aprat i gade ram nga ai baw re kun ngu hte seng na wa sara daw ga hku tsun dan lu na kun i? Sara daw tai hte seng na gaw, jau tai hpang gade ning ngu ai, dai gaw ngai gaw atsawm n chye ai. Ana, asak gaw anhte ntsa na ni matsun ai gaw, sara daw tai na matu gaw, sara byin rung kaw na ni, anhte sara daw lata tang ai shaloi, ndai htai ni hpan ni jaw ai shaloi gaw, shanhte matsun hta, asak gaw n law htum 45 nga na, shanhte tawn da ai tara ni gaw nga ai. Dai gaw asak hte seng ai rai sa. Jau tai ai jau langai mi a mahkrum matup gaw, kaning gade ning ngu nngai chyawm gaw, hkrak gaw n chye ai. Dai gaw ra hta hkan nna she rai na re. Mudung gaw ngai chye madat ai gaw, ginwang up jau tai na gaw ahkyang ai, ginwang up jau tai na, n law htum 5 ning i, dai dam, mahkrum matup ni gaw ra ai, nga na gaw, ntsa na ni dai hku tsun dan yu gaw nga ai. Dai majaw wa jau lasam hku na ngai chyang gaw, dai mahkrum matup ni lu ang ai, ndai minimum baw, maximum rai tim, n law htum 5, 6, 7, 8 ning gaw, ginwang up jau mahkrum matup gaw lu sai wa rai nga majaw gaw, sara byin rung kaw na mung, shanhte ntsa grau chye chyang ai ni, dai lam ni hpe yu na mung, shanhte lata rai na re, ngai hku na gaw, gade ning hpang ngu gaw, hkrak gaw ngai gaw n chye ai le. Ngai hku na n-gun jaw mayu ngu gaw, anhte nawku hpung magam gun ai ngu, shinggyim masha a atsam hte gun ai gaw n re. Rai tim anhte chye na gaw, kadai tim, nawku hpung sara daw ginwang ni hpe woi awn woi yaw gaw, masha rai nga ai. Kadai mung, Karai Kasang nang sa dung nga nna yu ai gaw, ni masha woi awn ai, sara daw ni mung shinggyim masha sha re, anhte jau ni mung shinggyim masha ni re, anhte jau ni mung jau ginwang hpe yu ai zawn, sara daw ni mung sara daw ginwang hpe yu, woi awn nga ai sha gaw rai nga. Rai timung, anhte a atsam hte anhte gaw, nawku hpung makam masham ningbaw ningla galaw ai re majaw gaw, ngai gaw kamsham ai, tinang a atsam hte gaw n mai byin ai ngu ngai gaw hkrak sha chye ai, Karai Kasang a mungga Chyum laika ni hta mung, law law anhte mu lu ai, sanpra ni a labau ni hta mung, law law mu lu ai, Karai Kasang a atsam hte she mauhpa byin taw nga re, anhte masha atsam hte sha gaw n re, masha atsam mung gaw ra, dai chyawm gaw masha nyan hpa chying mung ra le, anhte jau dai chyawm de, ndai hkaw daw mu chying ngu, shawoi shaga la ai lam nga, n nga ngu hpe, shanhte tara shaga da, hkumhkrang hkam ja ra ai nga jau dai. Dai hkam ja ngu dai mung, gade madang ngu shi shi nga ai le i? Dai kaw na gaw, myit masin hkam ja ra ngu, dai mi ngai tsun ai, myit sumnung shi myit grit nem ai i, hkam sharang chye ai, shakrin manang wa hpe shara jaw chye ai i, ngai ngai ngu, myit tsaw myit dap ai, dai baw n re ai sha, myit sumnung shingti ai ngu ai, Karai a kanu nu Maria kaw na gade dai lam gaw anhte grai sharin ya sai majaw gaw, ndai myit masin hkam ja ra, myit masin စိတ်ကောင်း နှလုံးကောင်း nga baw le i, dai baw anhte nga, dai ni gaw madung she re nten, ai na wenyi, nambat langai gaw anhte Karai Kasang magam gaw wenyi grai n-gun rawng ra, makam masham hta akyu hpyi ai i, tinang hkum nan shawa man e shawa akyu hpyi ai sha n re, kadai n mu gawk kata gaw tinang hkrai akyu hpyi ai zawn re, ndai spirituality baw, wenyi n-gun hpring taw nga ai masha ni rai ra ai hpe, galoi mung myit dum ai. Dai majaw, ya, wa jau lasam, wa jau kaba lasam, mying ai, mu ai chye made gaw, shi makam masham naw akyu hpyi ai, ya sha tsun ai, anhte mu ai shaloi galoi mung shi, tinang, pasana prayer life baw i, shawa akyu hpyi ai mung, dai gaw, dai mung grai kaja ai, shawa hpe daw jau ai, tinang hkum nan tinang akyu hpyi ai, dai zawn re she grau nna wenyi n-gun rawng ai lam rai na re ngu dai majaw, anhte, ndai wa jau kaba John lasam hku na, ngai chye majaw shi wenyi makam masham ngang kang ai, jau kaba langai mi re, myit n-gun rawng ai, myit sumnung shingti ai, myit shagrit shanem ai, manang ni hte jawm pawng na she ngu ai baw i, dai zawn re ni nga taw nga, hkumhkrang de seng na gaw i, anhte kang lang anhte shinggyim masha ni gaw, ma kachyi daw ai grai n hkam kaja ai, tim kaba wa jang grai hkam ja ai jau ni ngai law law mu ai. Nkau mi gaw, ma kachyi daw ai grai hkam ja na, kaba wa daw de, asak kaba wa daw de gaw, n hkam kaja na, chana daw ai. Dai gaw masha hta hpan amyu myu nga ai. Rai gaw, dai ni yawng gaw Karai Kasang a chyeju sha re, hkumhkrang a hkam ja lam mung Karai Kasang hte she seng ai, Karai Kasang shi shabyin jang, Karai Kasang a chyeju nga taw jang gaw, hpa mung mai byin sha le, Karai Kasang a man e n mai byin ai hpa mung n nga ai, nga nga gaw i, dai majaw, yawng Karai Kasang sha madung re, Karai Kasang a chyeju hte yawng gaw, anhte shinggyim masha ni n-gun n rawng ai ni hkrai re ai, tim Karai Kasang a atsam hte n-gun lu la na, galaw lu ai lam ni nga ai, ngu dai majaw, ya, wa jau kaba lasam, shi na matu, anhte hpung masha ni gaw, kabu taw nga nna, dai kabu ai hte sha grai akyu jawm hpyi ya yang gaw, shi a matu hkam ja ai chyeju shi hkrak sha ra na re, hkumhkrang hkam ja ai, myit masin wenyi hkam ja ai, ndai hkup tsup ai chyeju lu la na matu, Karai Kasang a atsam hte woi awn woi sa lu na matu, anhte hpung masha ni hku na, matut nna mung, dai wa sara daw nnan a matu, akyu hpyi na tatut hta mung, bungli hta mung rau sha shi hpe karum la, akyu hpyi ai wenyi lam hta mung shi hpe karum la, myit masa hku na mung shi hpe n-gun jawm jaw la, tsun ai jahta ai shaga kaw na hkawt i shi n-gun lu na hku na anhte myit marai n-gun jawm jaw. Jang gaw grai hkup tsup ai, anhte mau nan re, sara daw tai na, anhte woi awn sa wa na re ngu, hpung masha ni yawng hpe mung grai n-gun jaw mayu ai, jawm n-gun jaw ga, jawm rau sha lata gindun nna sa wa ga ngu na hpang jahtum htet dat mayu ai hku re. Madu e, nye prat hpe na a magam bungli hta shang lawm lu na atsam jaw rit. Gawng kya ai nye prat hta gumrawng na lam hpa n nga, Madu hkap la jai lang rit. Ngai jaw ai Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.